powiedziane, jestem członkiem Porozumienia Samorządowego Gronkaszów. Chciałbym też poinformować, że trwają faktycznie w tej chwili rozmowy odnośnie poparcia pana Tomasza Belgrawa na burmistrza gminy Kartuzy. No, współpraca z obecnym włodarzem, panem Grzegorzem Gołuńskim, no nie układa się, taka jest prawda, zresztą media o tym wielokrotnie pisały. Współpraca jednoznacznie pokazuje, że jest brak dialogu, zrozumienia. Oczywiście radny cokolwiek powie, to jest złe, tak, bo zawsze coś chce. Pomysł jedyny dobry to jest pomysł pana Gołuńskiego, tak? Tak to przez 4 lata wygląda. No niestety tak dalej nie można robić. Stwierdziliśmy, że chcemy tutaj jakby w stronę pana Tomasza pójść, tak? To mówię, rozmowy jeszcze trwają, no ale generalnie w tym kierunku idziemy, tak? Wyciągając również wnioski z poprzednich wyborów, uważam, iż potrzebny jest też nam jakby kandydat, którego poprze więcej ugrupowań, tak? Nie tylko jeden komitet, chcemy po prostu w tym kierunku pójść, dlatego jak Porozumienie Samorządowe są te rozmowy i idzie to w dobrym kierunku, tak? Ja uważam osobiście, że to będzie najlepszy kandydat na burmistrza, jedyny najlepszy. Tak bym powiedział, po 4-letnich doświadczeniach z panem Gołuńskim niestety, chcąc nie chcąc, muszę stwierdzić, że tej współpracy nie było i nie będzie, tak? Dajmy sobie po prostu szansę, dajmy szansę panu Tomkowi. Jeszcze ważniejsze, bo boska jest ponad wszelką wątpliwość. Współpraca obecnie z rządem, czy może bliżej z wysłannikiem, z przedstawicielem rządu w terenie, z wojewodą. To są ważne sprawy. Jeżeli tu nie ma współpracy, to na pewno, ja się wczoraj zapytałem pana Gołuńskiego, jak on chce rozmawiać z wojewodą po krytycznych uwagach, po krytycznych komentarzach we wielu sprawach dotyczących realizacji różnych projektów przez rząd. Jak on chce rozmawiać? Bez takiej współpracy samorząd naprawdę dużo traci. Ja tu wierzę w inteligencję i bystrość pana Tomasza Belgrała, że on tu będzie odpowiednim czynnikiem i będzie tak prowadził politykę, że ta współpraca z wojewodą i nawet z rządem, idąc dalej, będzie tak dobra, że Kartuzy mogą tylko i społeczeństwo mieszkające tutaj może tylko zyskać. 3 kadencje właściwie w kierownictwie zarządu. Jeżeli chodzi o gminę, bo i burmistrzem, bo i wiceburmistrzem. I należałoby zapytać pana burmistrza, co zrobi. Bo pan burmistrz ma taką tendencję do tego, żeby ciągle mówić, że co on zrobi. Co on zrobi, to on już opowiada 28 lat. Więc należy w końcu, przyszedł ten czas, żeby w końcu go rozliczyć i niech on powie naprawdę, co on zrobi. Co on zrobi, to jest widać. Więc dlatego my jako partia, patrząc na rząd, który Prawa i Sprawiedliwości, który obecnie rządzi, przez 2 lata pokazał, co umie zrobić. Po pierwsze, to, co obiecywał w kampanii, to realizuje. I my tego się trzymamy, bo ludzi nie wolno oszukiwać, ludziom trzeba prawdę mówić i pokazywać, że można coś zrobić. I my dlatego na kandydata Tomasza Belgrała stawiamy, bo wierzymy, że człowiek jest dobrze przygotowany, wie naprawdę o co chodzi. Jest rzetelny, uczciwy, pracowity. Jest dobrze wykształcony. Na poczet tej pracy samorządowej zrobił nawet studia z MBA. To jest nowoczesne zarządzanie. A o co tu dzisiaj chodzi? Pan Gołuński chyba się nie ma czym pochwalić, jeżeli chodzi o wykształcenie. I on nie stwarza perspektywy rozwoju, on nie stwarza wizji, bo tego mówienia, żeby nie mówić gadania, że zrobimy, a ciągle problemy są. Byłem na ostatnich spotkaniach 2 sołeckich i po prostu się tego nie da słuchać już. Opowiada historię, przytaczając wymyślone jakieś zdarzenia z jakiejś budowy drogi polnej, gdzie komuś za szybko samochód przyjeżdżał, zrobił tak próg zwalniający. Za chwilę opowiada, że ludzie przychodzą i mówią, panie burmistrzu, to trzeba zlikwidować, bo nam wszystkim dowody rejestracyjne i prawo jazdy pozabierali. No, proszę państwa, to są opowieści dla dzieci. Dlatego pan Tomasz Belgraw jest na ten czas, na te potrzeby, na te wyzwania jest według mnie, to jest moje osobiste zdanie, a jak już pan wspomniał, poparcie było wcześniej przez pana przewodniczącego zarządu okręgowego, jednocześnie posła Rzeczypospolitej na Sejm, pana Janusza Śniadka. Jest to najlepszy. Zrównoważony rozwój naszej gminy.
nasza gmina to miasto i tereny wiejskie i będziemy zmierzać też do tego, żeby rzeczywiście też tak jak mieszkańcy Kartus widzą poprawę, tak i też chcielibyśmy, żeby też tereny wiejskie zyskały swój blask, żebyśmy w końcu mogli powiedzieć, że tak, zaczęliśmy dbać o estetyzację naszych miejscowości, ale to wszystko po to, żeby ta nasza gmina była jedną całością tak naprawdę, a tak się stanie, jeżeli zostanie połączone miasto infrastrukturą drogową czy pieszo-rowerową głównie z wszystkimi miejscowościami poza terenem, poza miastem, tak? Doskonale wiemy, że mamy perełki, jeżeli chodzi o turystykę, o miejsca piękne, jeżeli pod względem natury. Mam na myśli tutaj chociażby tereny, czy to w rejonie Łapalic, Brodnicy Górnej, czy też w rejonie Sitna, ale też z drugiej strony patrząc w kierunku Nowej Huty, to są naprawdę przepiękne tereny. Założenia programowe będą właśnie dotyczyły tego, żebyśmy w końcu ruszyli z taką pełną, mówiąc kolokwialnie, parą w kierunku budowy infrastruktury pieszo-rowerowej w tych głównych kierunkach, ale to będzie określone ściśle w programie, gdzie można tutaj wziąć pod uwagę drogi powiatowe, ale też i drogi wojewódzkie. Ja też pamiętam rozmowę nie tak dawno z mieszkańcami Ręboszewa, którzy już od wielu lat pytają, co się dzieje, dlaczego nie jest remontowana droga w kierunku Złotej Góry, dlaczego nie mają chodników, tam się boją o swoje dzieci. Tutaj musimy się tego podjąć, ale też infrastruktura pieszo-rowerowa, tutaj będziemy zawsze naciskać, to ona stworzy nam też pewną możliwość rozwoju terenów wiejskich, ale też i wyjdzie naprzeciw mieszkańcom Kartus, którzy też chcą wsiąść na rower, czy pójść na spacer, mając gwarancję, że jest ta droga rowerowa, czy jest ten chodnik, żeby pójść w kierunku naszych, powiedzmy, terenów wiejskich. Jest tutaj razem ze mną też grupa osób, która zamierza podjąć współpracę ze mną. Zamierzają też ci Państwo tutaj podjąć wyzwanie związane z kandydowaniem do Rady Gminy czy Powiatu Kartuzy. I to jest rzeczywiście tutaj ta nasza siła, która chce pokazać, że rzeczywiście w naszej gminie trzeba zmiany i na tą zmianę tutaj liczymy i to, czy rzeczywiście tak się stanie, to dowiemy się tego już 21 października. Ale Szanowni Państwo, kiedy tutaj mówimy o naszych założeniach programowych, jesteśmy tutaj zgodni co do tego, to te założenia są jednoznaczne. One wynikają z tego, że wszyscy mamy świadomość, że gmina Kartuzy posiada bardzo duży potencjał i to jest taki potencjał, który do tej pory niestety nie został w pełni wykorzystany. Ja mam na myśli głównie takie kierunki rozwoju związane z turystyką, ale też i generalnie rozwój turystyczno-gospodarczy, bo jak Państwo wiecie, tak naprawdę gmina Kartuzy nie ma terenów inwestycyjnych. Takie tereny oczywiście można byłoby stworzyć, a zupełnie nie rozumiem i wspólnie też zastanawiamy się, dlaczego tak się dzieje, że do tej pory nie stworzono takich miejsc czy terenów inwestycyjnych. Wszyscy wiemy, że takie między innymi mogłyby się pojawić w miejscu wzdłuż planowanej obwodnicy Kartus. To jest też taki element bardzo oczekiwany już od wielu, wielu lat przez mieszkańców Kartus, ale też nie tylko przez przejezdnych, przez turystów. Wiemy wszyscy, że miasto jest ciągle zakorkowane i nie ma innej drogi jak ta, żeby wybudować obwodnicę, drugi etap, docelowo pewnie i trzeci etap, ale myślę, że trzeba sobie tutaj od razu rozwiać wszystkie wątpliwości związane z tym, co jest drugim etapem tej obwodnicy, ale to mamy tutaj na myśli odcinek od Grzybna do Łapalic. On bezwzględnie musi powstać w pierwszej kolejności, bo on gwarantuje ofertowanie miasta. Ale oczywiście idąc dalej, to wierzymy w to, że zostanie też wybudowany odcinek trzeci łączący drogi powiatowe w kierunku Kiełpina i Brodnicy Górnej, a to oczywiście od Ronda w kierunku Dzierżążna.